Shalom semua teman-teman, bertemu lagi dalam renungan setiap pagi Ahad kita. Saudara, apa maksud harapan bagi kamu? Renungkan perkataan ini sebelum memulakan cerita hari ini. Yesaya 40 ayat 31 katakan, tetapi mereka yang menanti-nantikan Tuhan akan mendapat kekuatan baru. Mereka akan terbang tinggi dengan sayap seperti burung Raja Wali. Mereka akan berlari dan tidak menjadi penat. Mereka akan berjalan dan tidak menjadi lesu. Tema renungan kita hari ini adalah datanglah kepada Yesus. Saudara, kita hidup dalam dunia yang penuh dengan tekanan. Ada tekanan di rumah, sekolah, college, tempat kerja, dan hampir di mana-mana saja. Saya rasa ini juga berlaku bagi orang di bagian lain di dunia ini. Dalam usaha mengatasi tekanan, orang mulai beralih ke alkohol, shopping, movie, TV, internet, hubungan seks bebas dan luar nikah, dadah dan lain-lain. Tetapi perkara ini tidak pernah dapat membantu kita mengatasi tekanan. Jadi, apakah penyelesaian yang kekal untuk bebas dari tekanan? Yesus, ya. Dalam Matius 11 ayat 8, marilah ke sisiku wahai semua yang jerih lelah dan memikul beban berat. Aku akan memberimu kelegaan. Ambillah kuk daripadaku dan terimalah ajaranku, karena aku ini lemah lembut dan rendah hati, maka jiwamu akan tenang. Sebab kukku serba mudah dan bebanku pun ringan. Yesus tidak berkata, pergilah ke tempat lain untuk mencari rehat. Dia berkata, marilah, datanglah kepadaku. Yesus menawarkan dirinya sebagai jalan penyelesaian bagi beban kita. Ini benar-benar satu jemputan yang berwibawa. Mengapa begitu, saudara? Karena menawarkan istirahat kepada seseorang adalah hak istimewa Tuhan. Dalam Yesaya 40 ayat 28 hingga 31. Tidakkah kau tahu, tidakkah kau dengar, Tuhan ialah Allah yang kekal, yang menciptakan hujung-hujung bumi. Dia tidak akan menjadi letih ataupun penat. Pengertiannya tiada hadnya. Dia memberikan kekuatan kepada yang letih, dan menambah tenaga kepada mereka yang tidak berdaya. Orang muda menjadi letih dan penat, para teruna jatuh tersandung. Tetapi mereka yang menanti-nantikan Tuhan akan mendapat kekuatan baru. Mereka akan terbang tinggi dengan sayap seperti burung Raja Wali. Mereka akan berlari dan tidak menjadi penat. Mereka akan berjalan dan tidak menjadi lesu. Saudara, hanya Tuhan yang dapat memberi kita rehat. Tetapi di sini Yesus menawarkan rehat ini. Jadi ini bukan jemputan seorang guru biasa atau seorang nabi. Yesus yang merupakan Tuhan dalam daging memberikan kita undangan yang berwibawa ini. Sebenarnya kita tidak dapat mengalami rehat ini tanpa datang kepada Yesus. Sekarang datang kepada Yesus menyiratkan bahwa kita mempercayai Dia. Yohanes 6 ayat 35. Yesus berkata kepada mereka, akulah roti hidup itu. Sesiapa yang datang kepadaku tidak akan lapar lagi, dan sesiapa yang percaya kepadaku tidak akan dahaga lagi. Di mana datang kepada Yesus dan percaya kepadanya digunakan sebagai kata yang selari. Objek keimanan kita bukanlah kepada gereja, pastor, ataupun perkara lain. Objek iman kita adalah Kristus sendiri. Kita dapat berehat tenang hanya apabila kita percaya kepada Yesus. Tidak ada orang di bumi yang dapat memberikan undangan seperti itu. Baik itu ibu bapa kamu, pasangan kamu, anak-anak kamu, atau BFF terdekat kamu tidak dapat memberikan undangan seperti itu. Yesus saja yang dapat memberi kita undangan ini karena Dia saja yang dapat memberi kita rehat. Yesus sahaja adalah jalan, kebenaran, dan kehidupan. Yohanes 14 ayat 6. Yesus menjawab, akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tiada seorang pun datang kepada Bapa kecuali melaluiku. Dia adalah keselamatan kita. Dia adalah harapan kita. Dia adalah kebangkitan dan kehidupan. Yohanes 11 ayat 25 berkata, Yesus berkata kepada Marta, akulah kebangkitan dan hidup. Sesiapa yang percaya kepadaku akan hidup meskipun sudah mati. Orang hidup yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah kamu? Dia adalah harta terbesar. Dia sendiri adalah penyelesaian untuk setiap masalah. Itulah sebabnya Yesus meminta kita untuk datang kepadanya.
datanglah kepada Yesus hari ini. Saudara, apa yang menarik bagi kita dari ayat ini hari ini? Pertama, bergantung pada Tuhan memberi kita kekuatan untuk bertahan. Kedua, menaruh harapan kita kepada Tuhan adalah pilihan yang aktif. Dan yang ketiga, berharap kepada Tuhan bermaksud bahwa apabila masa-masa sukar datang, kita dapat menahannya. Saudara, mintalah Tuhan untuk menolong kita untuk datang kepadanya, menjadi kekuatan kita untuk hari ini, dan memberi pengharapan bagi kita untuk esok hari. Bantu menanggung apa saja yang ada di jalan kita. Demikian renungan firman Tuhan minggu ini. Tuhan memberkati.